Hello, miphun hawi dawt hna, nan dam cio hna maw? Hika zawn hmun hin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzaan zong ka pa zong zing ni ceu dawh dam tein Bawipa nih a phakter i hika hmun ah varal lei ummi fanau hna he Baibal cawngṭi ṭhan kho dingin caanṭha a kan zaangfah cah hin kan Pathian a min kan thangṭhat i ka pa na cung zong na lawm timi kha biahmaisa van chim ka duh i e tuzaan kha zahan kha fian lomi tete kha hramthawknak in nawlpek ṭhannak tiang kha dal nga cun le a dangdang tete zong kha bia tampi theih lomi fian lomi halnak tete kha nan vun tuah hna tikah aho cio paoh rak ngaimi paoh kha thluachuah kan rak i copi cio i Baibal hi theihfian a har. Cucaah cun kannih voikhat nih te hna relmi nih kan i fian lomi kha a tampi mi kha kan pa simi hika zawn ah caan ṭha halnak caan ṭha kan neihmi hna hi kan miak taktak, kan van a ṭha taktak, kan hlawk tuk timi zong kha ka hin nan rak ruah cio lai i caan a kan pekmi tete a khan tan khawh kha van i zuam cio ti zong kha ka hin thawng van in thanhter hna, van in theihter hna kha ka duh. Le ka pa nih a kan ti bantukin Bawipa nih a kan zaangfah ahcun Galati Biakam Thar chungah kan kal lai ti tuzaan hi Bawipa nih a kan zaangfah i internet line zong lai lei zong a ṭha, kanmah zong internet line ṭha seh i dam tein a kan zaangfah cun ka pa nih delruk te lawng um ko. Hi delruk chungah hin caan zeizat maw a kan kalpi lai a si khawh chung Galati te hna cu a biapi tukmi si caah khan a fian khawh chung fiang khan detail deuh zong khan te a van kan kalpi te ko lai ma te kha hmasa ah khan caan sau nawn van lak i van chim ka duh. E kan kal tawn ning te khan kan vun kal ko lai. Galati kan cawn lai caah khan Galati dal hnih caang kulnak te hi keimah ka nunnak i ka hmanmi si i Paul zong nih rak hmanmi kha si ka vun rel lai. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar chuahnak kan pek piak seh. Ka pa hramthok cang ka sawm. A thianghlim a kan daw biktu Jehovah kan Pa, Tuzing zong ah hin na ṭhatnak thar in na kan hmuhter ṭhan i rili ral a ummi zumtu na dawtmi na fale hna he na biathiang ah hawikomhnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm ko. Minung kut in sermi seh thilri kan hmanmi hna hi a kan dawnkhantu a si sual nakhnga lo kan tlaihpiak law kan sinah theihter na duhmi na biatak ṭha tein kan theih i kan nunnak nih a cohlan i nunpi zia kan thiam khawh nakhnga zong nihin ah hin nangmah nih lam kan hruai hram rih ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ka pa kan luam hringhran i ho cio paoh kha nizan ah ka pa nih siaherhnak he cathiang kan i siaherhmi hi a sunglawi tukmi si ti caah khan siaherhnak te khan te like le share te le follow zong khan kan zuam ṭhan u ti kha ka hin vun nolh ṭhan ka duh ko. Ka pa na sinah caan kan vun chan. A sunglawi taktakmi i tonnak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah hin kan Pathian nih sunparnak vialte co dih seh. Amen. Biakam Thar cauk ah kan luh lai caah Biakam Thar chungah a laifang i ummi Jesuh Khrih Biakam Thar a sertu zong a si bantukin amah min in an kut zong kan tlaih ṭhan hna i Biakam Hlun hi uk nga kan cawk cang i Biakam Thar hi uk hnih lawng kan cawng rih, atu hi uk thumnak ding si. Pathian lamhruainak si lai i cucun lungmili ministry hna hruaitu hna he zong kan i chom chim chawn lai i atu Biakam Thar uk thumnak kan lim zong ah hin Biakam Hlun lah lut rih lo zong in Biakam Thar zong hi uk nga tiang in luh hnawh lawlaw zong kha a herh a si ahcun uk nga veve van lim sih law ti zong kha a ṭha men lai i cucu Pathian a hna tlak si ahcun Biakam Thar cauk chungah a hramthawknak uk li lakah hin a uk linak a simi Johan Thawngṭha hna hi a herh a si le Kalati kan di i Pathian nih rem a ti i lungmi lungmili ministry hna zong nih an el lem lo ahcun Kalati kan dih hnu zong ah hin Thawngṭha Johan ah lut kho hna si lo ti zong kha ka lungthin ah hin a um ngaingai. Le cuticun tuzing ah hin Galati timi cakuat cawn kan i timh tikah hin a chung bia kan luh hlan ah hin biahmaiṭhi tiah Laimi holh ah kan nei i Mirang nih introduction an ti i biahmaiṭhi zong hi kan neih a herh ko i cu biahmaiṭhi kan neih dingmi zong cu Galati lawng hmanh si loin Biakam Thar timi ah Laimi nih Khrihfabu tiah kan ti i kei ka lehmi Baibal ahcun kawhhran ti bakin ka hman i Mirang nih church an timi ecclesias in a rami hi a sining taktak ahcun kawh timi biafang a um lo paoh ahcun aa tinhmi bak hi a nganh ti si. Cu ruangah cun Laimi lak ah kan pa a tuah nung ko rihmi Falam Bible, Falam holh i a lettu Dr. Hre Kio nih hin Hakha ah HBC Bible Conference nih kum khat a voi khat an rak tuah tawnmi ah a cawnpiakmi ah hin ruahlo pin ka phungchimnak in ka rak tlung i kaa tel manh ve kaa lawm ngaingai i cuka Dr. Hre Kio nih a chimmi lakah ka philh khawh lomi cu vawlei cung holh ka theihmi vialte lakah hin Mirang nih chat an timi a fiantertu bikmi holh cu Mizo holh a si tiah a rak ti. Zeicahtiah Mizo holh nih cun chat timi paoh hi kohhran an ti bak ko i cu ruangah si lai Falam Bible a leh tikah hin Dr. Hre Kio nih kha Mizo holh i koh timi K O H kha O kha a thlen i kawh a ti kawhhran a ti bak ko i cucaah atu tiang a Falam vialte nih Khrihfabu an ti bal lo kawhhran kawhhran ti lawng te a si. Cun kei nih Bible ka van leh ve tik zong ah khan Hakha ah a chektu minung pahra he kan i tong i zeitin dah kan tuah lai timi kan van ceih tikah cun a donghnak ah kawhhran ti ve ko ne usih an ti e kan ti i atu i ka lehmi Bible ah kawhhran tiin ka hmannak hi si. Kawhhran timi cu Pentecost ah a dir. Hla kawhhran a dir bak ah khan ral pahnih a nei colh. Hihi chinchiah a ṭha. Ral pahnih a nei colh. Cu a ral pahnih cu a min ah pakhatnak chunglei ral, sorry, ka palh, lenglei ral ti si. A pakhatnak cu lenglei ral, a pahnihnak cu chunglei ral tiah ti a si. Lenglei ral cu zeidah si tiah cun Jesuh vailam i a tahtu hna Judah mi a hleicen biaknak hruaitu hna nih khan Jesuh kha a pum bak hloh an timh i vailam ah an tah bantuk khan Jesuh a zultu paohpaoh kha vawlei cung in kan hloh dih hna lai ti kha an i tim i cu ruangah a hmaisa bik ah Jesuh lamkaltu pakhat Jeim kha an thahter i a pahnihnak ah Peter zong thah an tim i an tlaih i thong an thlak ti kha lamkaltu dal 16 kan hmuh i Cucun Stephen zong kha lung in thi lakin an cheh i kha an mipum bak kha leicung in kan hloh dih hna lai tiah aa timmi an si caah cu hna cu a min ah chunglei ral ah sorry ah ka chim sual lengmang lenglei ral an ti. Mah hi a kan taksa hmuh khawhmi taksa bak kha vawlei cungah Khrihfa timi hi Christian hi pakhat hmanh um hlah seh kan hloh dih hna lai ti kha an i timi cu cu a min ah lenglei ral. Mah kha kha fak tak in lamkaltu hna chan ah khan aa thawk i ruat hmanh u. AD mu 300 tiang hrawng kha ngol lo bakin Khrihfa hna cu thah an tong. A rel i rel cawk lo an thah. An pum bak kha lei cung in kan hloh hna lai tiah an ti. Cucaah kawhhran ral ngan bik cu lenglei ral a si an rak timi kha a hmaan. A hnu bik ah Rom cozah bak nih khan ṭuanvo van lak ciammam i Rom cozah nih kawhhran a rak thahmi kha maw an tam tuk lawlaw i thah ning phun khat lawng hmanh si lo a phunphun tam tuk in a rak thah hna. Sahrang a sehter hna, chiti ah an kio hna, mu van ruat hmanh u. Chiandeih rawl ah a rak hman na chiandeih kha a sehter cia. Film ah kan zoh tawn khi. Cu ruangah cun kha lenglei ral kha kawhhran ral pakhatnak a si. Asinain chinchiah awk a tlak taktakmi cu lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo. Chinchiah awk a tlak. Zeitik hmanh ah lenglei ral lenglei ral nih kawhhran hi a hrawk bal lo ee. Pakhat an thah ahcun pahnih in an karh. Pahra an thah hna ahcun 20 in an karh. 100 an thah le 200 in an karh. 1000 an thah ahcun 2000 in an karh. Curuangah chim tawnmi biafang pakhat cu thawngṭha biaphuangtu ṭha bik cu martar hna thisen hi si ee. The blood of martyr. Cu ruangah cun van ruat hmanh u. Rom cozah nih ka thah dih hna lai tiah a tim i a thah ko hna nain AD 300 hnu ah zeidah cang? Roman Empire vialte kha automatic bakin Christian ram ah cang dih. A thahmi a let tam in Khrihfa kan Rim siangpahrang pa Constantine kha AD 312 ah a lung ai thleng. A lung ai thlennak kha vailam tahnak bak si. Langhnak vision a hmuh i a vision hmuhmi ahcun vailam tahnak hi hmelchunhnak a hmang law na ral na te lai a ti tikah an ralthuam vialte a vailam tahnak hmelchunhnak a van tuah i mah hmelchunhnak bak he a van doh tikah cun a tei taktak i cu ruangah cun zei order dah chuah 321 na ahcun oh Christian nih kum 300 an rak ulhmi hi Sunday ni hi holiday ah si cang seh law cucu atu i Sabbath pawl le SDA pawl nih Constantine nih Sabbath a sermi si ti an au lengmang mi hi si. An va hngalh lo khawh ning cu an mit cawtter tuan nei. Sunday cu zeitik ah dah thawh? Jesuh thawh ṭhan ni ah. Jesuh thawh ṭhan ni in a peh tein kum 300 an rak ul hnu ah pei Constantine nih mah cucu a fehter ko cu. Constantine Sunday sertu si loin a fehtertu a si ti zong hi historical in a si taktak mi factual historical proof a um ti zong kan hngalh. Cuticun kha zei a si? Lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo. Hrawh cu van chim hlah. Kawhhran a karhtertu cem cu lenglei ral si. Ti an hman. Kha pahnihnak. Tuzing cu biahmaiṭhi ṭha tein kan theih ahcun a ṭha i biahmaiṭhi. A pahnihnak cu chunglei ral si. Cucu zeidah a si ti ahcun chunglei ral ti kan khuaruahnak kan lungput thlen a timtu cucu zeidah a si cawnpiaknak hmaan lo cawnpiaknak dik lo false teacher cawnpiaktu hmaan lo kha an rak chuak e. Cucu kawhhran chunglei ral tiah a min an bunh i cu chunglei ral an timi cawnpiaknak hmaan lo cu Biakam Thar an ṭialnak chan ah hin mu. Biakam Thar cu AD 90 tiang an ṭial cu mu. 90 khan an lim cang cu. Kha kha thei u law. AD 45 hrawng an ṭial hram an thok i 90 an lim. A tawinak kan kum 50 chungah Biakam Thar hi an ṭial an lim dih. Kha chungah khan chunglei ral pahnih kawhhran nih a rak nei i A pakhatnak cu an min ah Judaizer ti an si. Mah hi Judaizer hi hmailei zongah a biafang te hi chinchiah u law. Judaism ti a si ahcun Judah biaknak bak kha a si ti kha hngalh peng a ṭha i Judaism a si ahcun Judah biaknak. Cun Christianity ti a si ahcun Khrihfa sinak kha si ve ko i mah cu pahnih cu Kawl number 34 bantuk bakin hnunglei ai chit veve men si ko. Judaism le Christianity cu zeitik hmanh ah a kal ṭi kho dingmi a si lo i Kawl number 34 nan mitthlam ah van soi hmanh u pathum pali khi hnulei ni chit bak ko lai. Mah khakha Judaism and Christianity kha si. Asinain chunglei ral pahnihnak Kawhhran chunglei ral pahnihnak zeidah a si? Judaizer. Judaizer cu zeidah a si tiah cun Judah biaknak kha an chuahtak i Christianity ah an lut cang ko nain Judaism an chuahtak i Christianity ah an lut cang ko nain kha Christianity an luh lio ah khan i luhpi mi an nei. Cucu zeidah a si tiah Judaism cawnpiaknak cheukhat kha Christianity an i luhpi. Cu ruangah an min ah Judaizer ti si cu. Judaism le Christianity kha an fonh kha fonhmi cawhpolh an si caah an min ah Judaizer timi kha an si. Cucu philh lo ding. Mah khakha kawhhran chunglei ral nambar pakhatnak si ti kha philh bak lo ding. Cu ruangah lamkaltu dal 15 i a voi khatnak kawhhran civuipi Mirang holh in The First Church Council. Church Council a voikhatnak an kawhmi lamkaltu dal 15 zong kha zei ruang sedah dah kha Church Council kha an kawh tiah cun Judaizer hna ruangah a si ti kha. Kawhhran chunglei ral Judaizer ruangah kha voikhatnak kawhhran Church Council an kawhnak kha. Cu cun study Bible ka tuahmi ah khan Dal 15 caang caang ruk cunglei ah khan tlang ka tarmi cu zeidah a si tiah cun Jerusalem Council ti bak in tlang ka tar kha. Khaka zawn te kha zaangfahnak tein caang ruk caang sarihnak te kha van rel ta hmanh u law. Lai Bible thiang kha kan kut tlaih si sa Lai Bible thiang i rel a ṭha tawn te. Mah kut tlaih rel a ṭha. Okay. Lai ka ṭialmi Bible cu Laimi tampi nih an kut tlaih an phang lo. Cucaah kan kut tlaih kha rel a ṭha ko. Lamkaltu dal 15 cang ruk cang sarih na ti mak pa. Aw. Hi bia ruahṭi awkah hin lamkaltu hna le upa hna kha an i pum. Saupi an ceih hnuah Peter a dir i, Ka u le ka nau hna, nannih nih nan hngalh bantukin Jentail mi hna nih thawngṭha kha an theih i an zumh khawh ve nakhnga an sin i cu thawng cu va chim awkah hlan deuhpi ah khan Pathian nih keimah cu nanmah lakin a rak ka thim. Aw kha khaka zong cang sarih ah khan zeiti tha saupi an chim hnu an chim hnu tin mu le Lai Bible thiang ah. Si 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 saupi an ceih hnu ah ti si. Khaka khan Lai Bible khi nem tein saupi an ceih hnu a ti. Kei ka lehmi Bible ah ka van rel lai mu. Fak pi in an i al hnu ah ti si. Ceih sawsawh si lo. Kha kha mu. Fak in an i al. Mu. An i al ning zong a fak tuk. An i alnak kha a kal thluahmah ko. An i al ning zong a sau khawh ning cu Peter a dir, Paul te an van dir ve, an van chim ve, an van i al hnu ah kha a donghnak ah khan zei thil dah a cang tiah cun kha lio i an secretary pa kha Jem an timi pa a si i cu an secretary pa Jem an timi nih cun caang hlei thumnak kha van rel ta ne. Bia an chim dih tikah khan Jeim nih khan aa thawh i, U le nau hna, ka bia hi ngai tuah u. Kha kha bia cu ko seh. Fakpi an i al lengmang hnu ah an van dai i cu lio ah cun an secretary pa mah Jerusalem church secretary pa hi Jeim a rak si cu pa nih cun a van chim a van chim a chim duh a chim dih bak ah khan secretary si ca a tial colh i kha hitin ka tial colh lai mu a tial i a tial mi kha a van rel ding an hna tla ve ko kha a si le hitihin Jentail mi hna cu ca kan kuat hna lai mu tiah an ti. Cuka i an biachahmi cu zeidah a si tiah cun caang kulnak te kha Jem chimmi kha. Cunak in kan tuah awk deuh a si tiah ka ruahmi cu ca kan kuat hna lai i siasal sinah pekchanh ciami sa cu thurhhnawmh cangmi sa a si caah ei nan i sum lai. Nu le pa sualnak khan hika zawn te an i sum lai a ti. An i sum lai. Hngawng dih sa ei nan i sum lai. Kan cun nan a hman ṭhan. Zei thi hmanh ei nan i sum lai tiah kan ti hna lai. Ah. Cucaah cun Jem hi secretary si ca kha hitin ti si lak ruah bik ko tiah e an ti ve an hna tla ve kha a um tu ning cu hi chat khong si la hin zai Judaizer pawl cawnpiaknak kha an hloh bak. Mah kha cawnpiaknak hmaan lo si. Jentail mi zumtu hna cu Judah nawlbia kan kan zulh ve hna lai, an cuarpar kan tan ve hna lai timi a si bak lo. Cucaah hi belte hi tuah usih tiah khan an ti. Kha cucu zeiruang ah dah hi hin hi Galati cakuat kan cawn lai ah an biangai ṭhia ka chim ti ahcun Kawhhran chunglei ral hmasa bik cu cawnpiaknak hmaan lo Judaizer pawl khan si i cucu Judah biaknak le Khrihfa sinak fonh zau i kal aa timmi hna kha cu ruangah Jerusalem Church Council an tuah i kha Judaizer pawl cawnpiaknak kha an hloh bak, an duh hrimhrim lo. Khrihfa kan si hnu ah Moses nawlbia kan zulh lai timi hi ziah kan zulh lai. Asinain an zulh ding belte cu hi milem biaknak sa ei hna hlah seh, nupa sualnak tuah hna hlah seh, sathi ei hna hlah seh, ngawngni sa ei hna hlah seh, kha kha za. Cun partan hna seh timi nawlbia hlun kha a si kho bak lo timi kha Judaizer cawnpiaknak kha Jerusalem Church Council nih an an thlak bak. Cawnpiaknak hmaan lo tiah an rak timi si ti zong kha kan theih a herh i. Cun a pahnihnak ah kawhhran chunglei ral cu caan a kal lengmang i Greek ram ah Paul kha thawngṭha chim a vah thluahmah tikah khan Greek mifim pawl kha an hung chuak ve ciammam i e belo kan si ko lai hi. Paul nih a chimmi Khrih khamhnak thawngṭha nih hin kan miphun kan biaknak kan Greek fimnak a hrawh dih lai an ti caah Greek mifim pawl an tho ve ciammam i kha Khrihfa sinak kha an van ralchanh tikah cun an min ah cu hna cu in ti Gnostic. Kha cu Gnostic cawnpiaknak nih cun Khrihfa sinak Christianity cu tuk in a rak doh ṭhan. Cu pahnih cu philh hrimhrim hlah u. Cu pahnih cu nan i tlaih ahcun hmailei kan kal tik zongah mu fel tein kan theih lai. Le kawhhran chunglei ral pahnihnak cu cawnpiaknak hmaan lo lakah Gnostic. A pakhatnak cu Judaizer. Nawlbia le zaangfahnak kemchin kala timmi. A pahnihnak cu Greek fimnak philosophy Gnostic. Gnostic pawl nih zeiti khamhnak cu zumhnak thawng a si bak lo. Khamhnak cu hngalhnak kan neih lawnglawng ah na hngalh fian lawnglawng ah si lai ti kha. Annih cu hngalhnak uarmi an si tikah thei hngalhnak. Khanih khan kawhhran cu ral ngan pi a rak nei. Cu chunglei ral pahnih Judaizer le Gnostic nih cun kawhhran kha a rak tuai tak cang hna. Lenglei ral nih cun a tuai ko hna nain ka chim cang kha pakhat an thah le pahnih an kar, pahra an thah le 20 an kar. Martar thisen cu thawngṭha biachimnak ṭha bik an si an rak timi kha a hmaan taktak. Lenglei ral nih kawhhran a hrawk bal lo. Asinain kawhhran a hrawktu taktak cu zei? Chunglei ral cawnpiaknak hmaan lo hi a si ti kha Hmai Galati cakuat kan cawn hlan ah hin theihfian a herh ngai. Ngai. Zeicah? Kha. Zeicah tiah cun Galati cakuat timi cu zei? Cawnpiaknak hmaan lo dohnak cakuat a si. Si. Cucu theih a hau cu. Zei cawnpiaknak hmaan lo? Judaizer pawl dohnak cauk si. Cu nan theih ahcun maw a chung bia kan luh tikah hin nan piang zok ka pian lo khawh si lo. Le cuticun Galati timi hi khua ah ruat sual hlah u mu, khua pakhat a si lo dah mu. Lai Bible thiang ah khan peng a ti ko lai, peng pakhat a si. Ram pakhat, district pakhat a si. Galati cu khua si loin ramkhat chung i peng pakhat si. Zei bantuk dah si kan ti si ahcun Kawlram timi chungah hin Laitlang cu kha Lairam kan hei ti ko cu mu. Asinain Kawlram chung i ram hmete pakhat kha si. Cu bantukin kha Galati ram timi hi Asia Minor chungah ram cheukhat a si timi kha philh hrimhrim hlah u. Nan lungput a fiannak ding ahcun Kawlram chungah Chin Pyine timi um i Kachin Pyine, Shan Pyine kha Zakhain Pyine timi bantuk kha a si. Galati timi cu khua pakhat si loin ram peng khat a si ti zong kha a cawngtu vialte nih kan lung fiang sehlaw. Mai Galati ram i a rak ummi hna hi mi zei miphun dah an si timi kha an van hlathlai i an hmuhmi cu nihin ah France kan timi hna khi France ram khi mah khi France ram khin an rak pemi mah hi Galati ram ah hin khua an rak sa ti kha historian pawl nih tein an hmuhmi a si ti zong hi theih a herh i cuticun Rom acozah nih hin cu ram cu BC 189 ah khan Rom cozah nih a rak lakmi si. Jerusalem kha Rom cozah nih zeitik dah lak kan ti khan nan thei maw nan chinchiah maw? A theitu nan um ma? 722. Rom cozah nih Jerusalem a lak kum kha. Uh, BC zeizat? BC panga hrawng si lo maw pa? Si te a si. A le kha man se lo kan cawng rua ka ti kan cawn lo sia cun ka rak chim sual zong si kho. Asinain biakam hlun tawn bia ka chim lengmang ah khan ka telh chih le tawn mi. A bik kan vailamtahnak kong he a pehtlai zong khan ka chim i vailamtahnak timi cu Jesuh chuah hlan BC 70 ah Phoenicia miphun nih an hmanmi si. A hnu ah Rome cozah nih Phoenicia miphun umnak kha a van uk i ka ti kha ka chim lio ah khan ka chim tawn caah nan theih rua tiah ka ruah i Rome nih cun Jerusalem cu BC 63 kum ah a rak uk. 63 si. Ka sa philh lo ding si. Cuticun mah hi Jerusalem cu 63 a um a uk nain atu cu BC a hlanpi a rak uk cang tinak si cu. Rom nih Jerusalem a uk hlan kum zanak tam ah khan mah hi Galati ram timi hi BC 189 ah khan a rak uk cangmi a si ti zong kha kan philh lo ah a ṭha taktakmi historical fact a si taktakmi tuanbia hi Bible kan cawn lio zong ah hin theih chih lengmang hi a herh ngaingaimi pakhat a si. Le cuticun kha Galati ram ah khan zeitik caan set ah dah Paul hi a rak kal i kawhhran a rak dirh timi hi theih awkah a har ngai. Asinain fiang te i theihmi cu kha Galati peng ah khan Paul hi a rak kal i zaangfahnak in khamhnak thawngṭha bia hi a rak aupi i cucu an rak cohlan i kawhhran i kha an rak dir. Khua pakhat lawng si loin khua tampi ah kha kawhhran kha an rak dir caah a dirtu bak khi amah Paul bak kha a si ko ti cu fel tein hngalh khawh le fehter khawhmi tuan biatak a si ti kha kan hngalh a herh. Cuticun mah hi kawhhran a dirhmi kha Paul cu pastor a si lo i missionary zong a si i evangelist zong a si caah a bik takin Syria ram Antioch kawhhran nih khan thawngṭha bia chimtu dingah an thlahmi pa si tikah khi tikhan Syria ram Antioch kawhhran nih thawngṭha bia chim an thlah tikhan Paul cu kaa dang a kal i a voi hnihnak a kal hna ahcun Europe ram tiang an luh kho. Khakha philh hlah usih law. Cucaah Paul cu kawhhran Galati ram i a va dirhmi ah khan a um hnawh peng kho hna lo. Cucaah a kaltak hna. Kha a kaltak hna hnuah khan cu Paul nih a dirhmi Galati ram i kawhhran ah cun mi zeidah lut kan ti ahcun kawhhran chunglei ral pakhatnak Judaizer pawl kha an va lut ve i cuka Paul nih a dirhmi kawhhran ah cun cawnpiaknak hmaan lo kha an va luhter. Cucu Galati ram i kawhhran cheukhat nih ah a si tak hlah maw tiah a lung ai letmi kha an um pah ti kha fel tein kan hngalhmi si. Maw philh hlah usih. Kan hrin ṭhan hnu zong ah hin mu kha kha thil um kho si. Hi tuzing tiang zong ah khan Atu hi kan hmaizarh hi Tahan ah crusade nei ding kan si. Cuka kan nei pa ahcun Sabbath le Sunday kong kha chim a duhmi paoh hmaiton in kan chim lai. Zinglei pariat in phara tak lek caan lawng ka nei ka ti. Cuka Mizo holh in a chim tu ding kha aw keimah a ti tu an um. Lai holh atu tiang an um lo. Kha Facebook i ka post mi kha tu zing ka rel mi zong an ti a herh lo e ti tawk an um cu Laimi nih. Kha i e pakhat pa ca ṭial kha i el ruangah khan ahohmanh i khamhnak an hmu hlei lai lo na a rak ti su. Laimi hruh khawh ning hi cu mu. Sabbath le Sunday kong i el hi khamhnak a he aa pehtlaimi a si lo ti hen hngal lo. Zeidah si? Khamhnak kan hmuh hnu zongah hin Pathian biatak in lam kan pial kho rih. Lam kan pialnak hnga lo caah i elmi a si. Laimi cheukhat a i el hrimhrim kha ṭha lo. Timote zakot khan lak hi bia el kha ngol ti te hna an lak su. Asinain Timote cakuat ṭhiamṭhiam dal thum cang le ruknak khan zeidah ṭial? Palhnak cawnpiaknak caah le palhmi remhnak caah. Pathian nih thawchuah hnawhmi a bia kan pekmi hi santlaihnak ṭhathnemnak pali a nei. Pakhatnak ah zei? Biatak cawnpiaknak caah. Pahnihnak zei? Palhnak cawnpiaknak alnak caah. A pathumnak ah zei? Palhmi remnak caah. A palinak ah zei? Ding tein nunnak ding cawnpiaknak. Kha pali lakah khan a pahnihnak kha zei? Palhnak cawnpiaknak alnak caah. Pathian nih Baibal a thaw chuah hnawhmi a kan pekmi hi palhnak cawnpiaknak alnak zong a si ti hi Laimi hi an lung hi a pem hrimhrim lo i i al hrimhrim cu a sual dih an ruah ko cang cu. Hi kan chimmi hna zong hi online in rak ngai ve hna sehlaw rak thei ve hna sehlaw a ṭha hnga ti tampi in share u law. Laimi lung lungpem lo ning le kan khuaruahnak a bit ning Bible kong i kan khuaruahnak bit ning a ngaingai tiah Luther le RCM Kawhran hruaitu kha rak el hna hlah sehlaw zeidah cang lai? Vawlei cungah Protestant kan um lai lo, Baptist zong um lai lo, Pres zong um lai lo. Cuti um lo zeidah kan cang lai? Khamhnak hmu lon pe kan um dih lai cu. Cucaah Martin Luther le RCM hruaitu pawl an rak i almi lak zei in dah ṭhathnemnak a nei? Vawlei pumpi ah Pathian biatak kan theih khawh. Biatak theih khawhnak. Kan nung lei ah UPC pa Samuel he kan i el kan i al ka te zeidah ṭhathnemnak. Fa ruangah khan zeitluk in dah Pathian biatak mi nih an pem? Aw, tin maw rak si. Cucaah cun Laimi hi tu cu Facebook chan a si, duh paoh an ṭial ve ko. A ṭial khawh si e, asilo an ṭial an khua an ruat taktak maw? Thil sining taktak hen hngal maw? Bia timi nai hi a ṭhatnak biapitnak cu atu kan cawn mi nai zei Galati cakuat cu zeidah a si? Cawnpiaknak hmaan lo alnak cakuat a si. Khamhnak kan co hnu ah lam kan pial sual nakhnga lo a kan kilvengtu si. Cucaah Galati cakuat cu zei a si? Paul nih a dirhmi kawhhran ah khan cawnpiaknak hmaan lo Judaizer pawl an va lut. An va cawnpiak hna tikah cheukhat nih oh a si tak rua e Paul nih a chimmi lawng kha a rak si rua lo tiah lungawṭawmmi an um i cheukhat cu Judaizer cawnpiaknak hmaan lo nih an teimi hna zong Mah kha kha Paul nih a theih tikah Paul cu dai tein um maw? Um ne. Mam hlah. Paul timi cu thawngṭha bia chimtu ti lawng si loin zeidah si? Thawngṭha bia kilvengtu defender of the gospel. Cu tak ka chim tawn kha. Kei zong hi thawngṭha bia chimtu zong ka si nain Pathian nih AD kum thong hnih hnu in fakpi in a ka umi cu zei? Defender of the gospel. Laimi lakah hin thawngṭha bia kilvengtu ding bak ah Pathian nih a ka u ve ti ka hngalh. Cucaah a hmaan lomi cawnpiaknak cu mai te zong kan chim lai. Mai tin lo zong kan chim caan um lai kha tikah asinain kan lungput belte thianghlim sehla minung hi pakhat hmanh hua hlah usih. Kan huat ding cu zei? Cawnpiaknak hmaan lo. Mah a si. Cucu tutan ah tu tu singin ot kan otmi Galati cakuat umtuning hngalhfian hi a ṭha tuk i thawngṭha bia kilvennak cakuat a si ti hngalh zong hi zeitluk in dah a biapi ti kha. Tuzing ah hin biahmaiṭhi sa nawn in kan van chim i cucaah cun atu ah hin a chung bia tlawmpal te kha van lut ta hmanh usih law. Ti a thil umtuning vialte a background a background hi a pawngkam i thil umtuning. Galati cu khua si lo ram a si. Cuka cun zei bantuk phun an rak um. Nihin ah French ram kan timi in a rak pemmi hna an si. French miphun an rak si ko kan ti ko lai cu. Europe mi an si. An rak pem. Cuka an khua an rak sa. Cu tikah Rome cozah nih BC 63 189 ah cuka rak uk cang. A hnu ah khan Jerusalem cu 63 a si kha mu. Jerusalem a uk hlan kum zakhat hrawng ah kha kha Rome nih a rak tei cang, rak uk cang. Roman Empire nih a rak thumh chihmi rak si. Asinain kha kha ram vialte a tlaitu cu Asia Minor ti rak si. Cu Asia Minor chung i a ummi peng pakhat Galati ram, France ram in a rak pemmi miphun hna khuansaknak, a hnu ah Rome nih a van uknak, khaka ah khan Paul kha khamhnak thawngṭha bia chim ah a va kal. Cuticun kawhhran ram khua kip ah an dir. Cucaah cu Galati ram kawhhran ti a si. Khua si loin a ram i kawhhran hna. Kawhhran pakhat lawng hmanh si lo, khua kip ah kawhhran kha an rak Paul nih a rak dirh. Asinain Paul kha kha ram kha chuahtak in ramdang ah thawngṭha chim a kal. Kha lio ah khan cawnpiaktu hmaan lo, kawhhran chunglei ral pakhatnak Jerusalem Church Council an kawh chan Judaizer hna an va lut i zeidah an cawnpiak? Zaangfah zumhnak lawng in khamhnak nan comi a za rih lo. Zei an ti? Nawlbia nan zulh a herh rih. Nan cuarpar zong nan tan a herh rih. Sabbath zong nan ul a herh rih. Kum thar zong nan ul a hau rih. Thla thar zong nan ul a hau rih. Khakha Judaizer pawl a si. Ziah Sabbath kong a um ṭung lo nan ti khawh men mu kan cawng te le nan theih lai. Dal li kan phak lai nan theih ko lai. Sabbath kong zong an rak cawnpiak bak. Khakha a si tak rua an ti i Judaizer pawl cawnpiaknak kha cheukhat kir hnik an i tim ti kha Paul nih a van theih tikah lungfak nga ngai in hi cakuat hi a ṭial i cucaah cang khat in cang nga tiang kha a cakuatmi kuttlaihnak timi mu Paul nih a cakuat hramthawknak paoh ah hin kuttlaihnak bia dawh taktakmi a hman i khakha a hmanmi si. Zaangfahnak tein caang khat in caang nga tiang kha van rel ta usih law te. Galati peng Khrihfabu hna, Paul nih ca kan kuat hna. Keimah cu lamkaltu si ding ah hin minung nih fialmi le minung nih thlahmi si loin Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih a ka kawhmi ka si. Hika a ummi kan unau vialte hna Latin nan kut kan tlaih hna. Eh, sorry. Kan unau vialte hna le tin nan kut kan tlaih hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah aa pe. Pathian cu zungzal dong loin sunparnak pek si ko seh. Amen. That khawh ning cu a biahram thawknak hna hi mu. Tha tein biafang pakhat hnu pakhat duhsah tein na rel ahcun hika caang khat in caang nga karlak zong an thluachuah tampi nan hmuh khawh lai. Thlarau lei biatak zong nan hmuh lai. Pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun Paul kha lamkaltu a sinak kha zeiindah ai thawk? Pathian rian kan ṭuan ah hin mu kan i thawknak kha rak biapi tuk. Tu lio ah ka chim lengmang mi pakhat hi tuzan ka van chim ka van chim rih lai mu. Laimi pastor lakah mi tam deuh cu Pathian nih a rian ṭuan ding ah a kawh hna ruangah hi rian hi an ṭuanmi a si lo. Zeidah si? Cawm. Pawcawmnak ruahchan i an ṭuanmi si. Zeicah cu cu kan mawh lo. Lairam a siafah tuk caah pawcawmnak hi a har tuk i ruangah Bible sianginn ka kai ahcun Mirang holh ka thiam lai pawcawmnak pakhat khat tak lam ka pem sual an ti. Cuka ah chunglei nun ah i thlennak um hmasa loin pawcawmnak sipuazi pakhat khat lam pem ruahchan in Bible sianginn a kaimi hna kha Kawhhran ah pastor an ṭuan tikah an hram kha zeitindah ai thawk? Cucu pei biapi mi si cu. Hika caang khatnak hi zei Paul nih a rian ṭuannak a hram ai thawknak kha zeidah ai thawk a ti? Ṭha tein rel hmanh. Caan khat te kha van rel rih hmanh ṭha te ngai hmanh u. Galati peng Khrihfabu hna, Paul nih ca kan kuat hna. Keimah cu lamkaltu si ding ah hin minung nih fialmi le minung nih thlahmi si loin Jesuh Khrih Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih an ka kawhmi ka si. Ha zoh u, Pathian kawhnak felte hngalh hi the calling of God, the call of God. A rian ṭuan ding i Pathian kawhnak felte i ngeih hi. Cucaah Laimi lakah hin mu, kei cu mu, atu i nan umnak America i pastor cheukhat zong khi ka lung an hring bak. Zei? Pathian rian ṭuan ding i kawhmi a si lomi an tam tuk. Ṭha tein ruat hmanh u mu. Kha rak share u law rak ngai dih hna seh mu. Ui, bia ngai tu nan pa si tor zong han si kho men do. Pathian nih a rian ṭuan ding a kawhmi hna an si lo kho men dah kaw. Cu ta kei zong hi tehte ka khan zungzal. A voi khatnak phung ka chimnak ah tehte ka khan lonak um lo. Zeicah? Pathian nih a rian ṭuan ding i a ka kawhnak kong hi ka chim. Ka rin ṭhan zan bakin Pathian nih a ka kawh colh. Thawngṭha chim dingin. Cucu kum saupi ka ṭuan hnu ah atu cu thawngṭha chim lawng ai za lo. Thawngṭha hi kilven bak a herh. Defender ka si a hau. ti hi atu a fel tein ka hngalh. Pathian nih a kan kawh ning i hngalhfiannak hi rianṭuan hi hma a kal. Ral zong a ṭha. Cucaah Paul nih hin lamkaltu ka sinak hi minung hna thahmi ka si lo pakhatnak ah mu minung thawng zong in a si lo kha pahnih a pathumnak ah zei Jesuh Khrih le thihnak in a thawhtertu Pathian thawng bak si. Hika hin Trinity a um colh lai kha. Oneness zumhnak hi a zeiti hmanh a si kho lo tian na hngalh lai. Zei? Jesuh hi ho nih dah thihnak na thawhter? Pa Pathian. Pa Pathian. Eh, a um ko te hi. Cucaah Paul nih lamkaltu ka sinak hi minung nih an ka thlahmi si lo, minung thawng an si lo. Jesuh Khrih le thihnak in a thawhtertu Pa Pathian an pahnih bak i thlahmi dawk ka si ei. A min aa chalh bak kha. Zeicah? Cawnpiaknak hmaan lo do a timh ruangah a dotu pa kei hi zeidah ka si ti kha a min aa chalh hmasa. Hi caan caan ah cun a herh. Cuticun caang hnihnak ka sin a ummi unau vialte nih Galati ram i kawhhran vialte hna sinah a van ti ṭhan cu mu. Kha hi zong hoi ram ti bak si Galati ram a ummi kawhhran vialte kawhhran pakhat lawng rak si lo. Khrihfabu pakhat lawng si lo, khua pakhat lawng si lo, ram chung i Khrihfabu tampi kan si. Zeizat ti cu belte Bible nih a fiang lo. Kha a tangah cang thumnak Pa Pathian le pakhat kan Bawipa Jesuh Khrih sinin zaangfahnak le daihnak kha um ko seh. Trinity doctrine bak a ka in a ra ṭhan lai. Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih Cucaah Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih hi te an um pakhat a si lo timi hna hi zeitluk in a fian. Hi nih hin Kawl holh i a lulu an ti. Automatic bakin zei oneness doctrine hi a thlak bak. Anmah oneness zong nih rel seh. Ka zumhnak hi a rak hmaan lo hi te an ti bak lai. Zeicah Pathian bia cu thil ti kho cu te. Kha khat khi a har. Caang linak ai dawh khawh ning hi atu chan chan ṭhalo chungin a kan khamh khawh nakhnga kan Pathian le kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah zei aa pe. Caang linak a va ṭhat khawh ning hna cu kha Rom chan, kha Paul chan kha mu chan ṭhalo bak a rak si ve cu. A ṭhat lo ning cu a khuaruahhar a rak ṭhat lo cu. Zeicah minung ting thum an umnak ah ting hnih kha sal, ting khat lawng kha miluat. Ting hnih nih ting khat ca rian an ṭuan, sal nih an bawi ca rian an ṭuan. Bawi pawl zeihmanh an ṭuan bal lo. Cucaah Rom chan ah sal tam tuk an neih ca rian an ṭuan ti lo. Zeidah an tuah? Ni chiar te i nuamh hnaihnak, an taksa nuamhnak in caan vialte hman dih an timh. Kha chan kha si. Cucaah Paul nih chan ṭhalo timi kha cuka chung i kan luat khawh nakhnga ding caah mah hi chan ṭhalo chung i kan luat khawh nakhnga Pathian kan Pa duhnak kha zul in Jesuh Khrih cu zei misual kan caah khuazei dah nunnak a pek? Vailam ah a va ṭhat khawh ning. Atu in nan umnak America hna kha mu ram ṭhalo bik a si kha nan hngal maw? Zeiruang ram ṭhalo ka ti? Chaw le va rumnak ah ka chim lo. Zeidah ka chim nan thei maw? Zumhnak kong ah America hi ram hi ram ṭihnung ah a cang kha. Atu i Biden uknak chan hna cun mu ai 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 ṭih bak an um cang kha. Cucaah cun khat tluk i ram ṭhalo le chan ṭhalo nan ummi lakah hin nan luat khawh nakhnga lam, lam zeidah um? A dang a um lo. Jesuh Khrih vailam ah nan ca i nunnak a pekmi thawngṭha nan theih lawnglawng ah mah cu lawng lawng na san luatter hna. Cu lungfimnak ah hi Bible ca zong a ṭha lawlaw. Cucaah a ca nganak ah bantuk thil a kan tuahpiaktu Pathian sinah cun zeidah um seh ti sunparnak kha zungzal zungzal a sin ko seh. Thla nan ka camter lio ah thla ka cammi a donghnak hin zeidah ka chim tawn nan thei maw? Sunparnak vialte cu nangmah ta si ko seh mu. Pathian nih a co hngami sunparnak co hi kan i tim tawn i. A bik takin mu thawngṭha chimtu zong kan si ko cu. Kei zong hi ka rak si kho men dah ko te. Pathian nih a co hngami sunparnak hi chuah aa timtu zong ka si kho men. Laimi lakah Pathian rianṭuantu tam deuh hi cu mu. Pathian co hngami sunparnak hi co aa tim kan. Mi nih upatmi si nih kan duh. Mi thangṭhatmi le hlorhmi si kan duh. Cu ruangah cun cu nih cun zeidah a chuahpi nan thei maw? Phung kan chim tik zongah Pathian biatak chim ngam loin zeidah an chim? A ngaitu hna duh ning in an kan hlup sual lai lo, an kan conglawm sual lai lo timi an duh ning in Pathian biachim hmang mi nan. Cun cu zeidah an si? Pathian nih a co ngahmi sunparnak co ah timtu an si. Cucaah cun pei atu kan cawnmi Galatia hin a dang kan rel dingmi zeidah um? Atu hin minung maw lawmter ka tim Pathian dah lawmter ka tim? Minung lawmtertu ka si ahcun zeiti Khrih sal ka si kho lai lo. Paul hi cu tluk awk a ṭha lo ti. Cucaah ahohmanh sunparter ka tim bal lo. Pathian lawng lawng nih sunparnak a co ding si ko ve ti kha caang nga ah tlang a van kom i cuka amen tiah a van a pekmi hna hi a ṭha lawlaw i Pathian lawnglawng nih a zungzal in sunparnak co seh mu a van ti amen a van ti. Ka chimmi hi ka chim ning tein si ko seh mu. Pathian nih a co hngami sunparnak hna hi chuh kan i tim maw? Mu. Leng lang tuk cun chuh cu kan tim lai lo, kan ka zong kan chim lai lo nain kan tuahsernak nih a langhter tawn i kan biachim holhrel nih hin a langhter tawn i mi nih upatmi le sunpar uh, sunlawimi si kan kan pha si lo kha kan phan caah Pathian biatak chim ngam loin kan biangaitu hna duhning le an lungput he a tlak in biachim hna kan hmang. Cucaah phungchimtu evangelist tampi hna cu mu an kalnak paoh ah hin an ṭial hi Laikeng bantuk in an thlen lengmang a thleng lengmang mi nan Cucu ka ruah ka si sual lai ti hi ka phang tuk ve. Cucaah cun ka kalnak ding mi hna an khuaruahnak an lungput le an kal ning kha zeitik hmanh ah ka zoh bal. Kei ka zohmi cu Pathian nih zei chim ning dah ka fial. Zei dah ka chim lai. Thawngṭha cu aa thleng bal lo. Pathian aa thleng bal lo. Jesuh cu nizan le nihin le zungzal aa thleng bal lo. A thawngṭha aa thleng bal lo. Zei bantuk minung zong nih an herhmi thawngṭha si ko. Kan chimmi thawngṭha hna hi thleng hlah usih. Laikeng bantuk i ṭial thlen lengmang i a ngaitu duh ning na kan chim lengmang ahcun zeidah sullam taktak? Sunparnak co kan i timi, upatnak co kan i timi, minthatnak co kan i timi, mi nih kan hlorh hna seh. Cucaah Paul hi tluk awk a ṭha lo ti. Kha tuzing ah kan caan ti. Mai Galati cakuat biahmaiṭhi a rak biapit ning hna kha philh hlah usih law. Kawhhran a dir le cangka ral pahnih nei colh. Lenglei ral. Cu nih kawhhran a hrawk bal lo. Chunglei ral. Cawnpiaknak hmaan lo nih kawhhran a hrawh tawn. Galati ram i Paul nih a dirmi kawhhran zong a va hrawktu cu lenglei ral a si lo, chunglei ral a si. Cucu Paul nih a hngalh caah khakha biatak in do a rak tinhmi a si ti kha hngal hna usih law a chung bia thaizing a damte kan um ahcun kan lut lai cu rel i zuam hna usih mu biatak kan hngalh khawh lai. Pathian nih kan dihlak ca than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. A a ṭha taktak. E, a biapi bikmi cu kan fian kha si caah khan kha kan fiannak ding caah hi a chung i kan van luh hlan ah khan special in khan ka pa nih khan tilam atu cu thaizing cun ti luanter cang lai caah khan tuzan cu tilam kha ṭha tein a van virmi kha si. A ṭha kho taktak. Khoika hmanh ah ti kha para thlei bak la kan thlei ko hi a ti fang bak hlah seh tiah vai ṭha tein a dil a dil le lung a tian a tian le atu he buan a van kan toih seh le thaizing ah special in ngatanek zong a kan char viar la e aho paoh kha i ngeih hna selaw tuzan a ṭha tukmi hi kalati a van kan fianh khawh ahhin cun zei ka ti lai tampi Trinity kong le oneness kong le cawnpiaktu lungthin in te vanram ka kai la ma kai la lo ka khamh mi kai fiang ma fiang lo timi a rak i el hniar mi nih khan pakhat hmanh el hniarnak nei lo te khan te kan um cang hna lai. Cun le biakam hlun le biakam thar zongah nizan ti ni ka pa nih a kan cawnpiak mi te ah khan bek atu i a van chimmi Jesuh Khrih cu nihin nizan thaizing ai thleng bal lo timi te ah khan te biakam hlun zongah khan Moses i atu i te nawlpek ṭhannak i Moses thlacamnak te ah khan e vei zong kha Robin zong kha vel a rak nei ko i a thi hnga dingmi kha a rak that lo. Cu ve bantuk in cun biakam hlun zong ah khan minung kha thah dingmi kha a thah hna bantuk biakam thar zong khan a kan thah cuahmah ko cu vel ngeihnak vel ngeihnak kan ti zong hin a kan thah cuahmah ko cu e cu ruangah khan te hika zawn hmun ah thaizing kha i ngaih hna selaw aho paoh kha caan sining te khan tan rak i zuam u law Bible ca te he thlacamnak te he tuzan zong ah khan Galati cu dal ruk te lawng ko i a si khawh chung khan rel rak i zuam u. Ka chim bang khan nan rel khawh lo caan nei lo cun lai mp4.com zong khan rak kal u. Cu lo si le hi biakam thar chung hi cu app ah khan a phun phun biakam thar kha cu um dih caah khan te lai mp4.com in nan kal lo hmanh ah app i Bible nan download mi paoh khan live version in um ko timi te kha ka hin sau nawn van chim ka duh. Tampi kan lawm ka pa. Bia tlawmpal hna van mil moih chap awk nan duh ahcun van mil moih lo cu cun thla kan campiak lo tuzan kan cawnnak kan dihter ko lai. Oh si. Ah Biakam Thar cauk biapi bikmi pakhat cawnpiaknak hmaan lo dohnak cauk Galati kan cawn lai ca hin lungmili ministry hna nih hin sharing kan bawm law tiah an chim tawnmi hi a ṭha ngaingai i keimah zong nih khakha kan fial ve hna maw ngaitu kha rak share thluahmah u law cun si kho seh law keimah zong nih hin si kho seh law van chuah law share in thluahmah ve ning law group na hin ti zong hi ka duh ngai i zeicahtiah cun mah hi biatak hi Laimi nih kan herh bikmi si caah kha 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 lungput kha midang nih thei ve hna seh timi lungput ngeih bu te khan thaizing lei zongah i tong hna usih law ti kha na sinah a thar in ka van chim ṭhan duhmi a si. Na lawm tuk pa. Thla kan cam piak ko. Thla ka cam ta lai. Thiangmi ka pa kan i lawm. Leicung ah na kawhhran a dir lio ah ral pahnih a rak nei i sihmanhsehlaw lenglei ral nih na kawhhran a hrawk bal lo i chunglei ral lawng nih na kawhhran hi a hrawh tawn timi biatak khi mah hi kan cawn Laimi Galati cauk nih hin fel tein a langhter. Cucaah nihin kan chan zongah hin cawnpiaknak hman lo nih hin zeitluk in dah kawhhran hi a hrawh khawh ti hna hi kan hngalh i cuka chungin kan i ralrin khawhnak hnga ding caah mah hi na bia hmang in kan cawn laimi nangmah mithiang Paul nih a dik lomi cawnpiaknak a rak ralchanhnak le a rak dohnak nih hin biakhiahnak fel te kan ca zongah a kan tuahpiak i nin kan chan zongah a dik lomi cawnpiaknak chungin i kelvennak le a dikmi nangmah cawnpiaknak chung i lut dingin thazaang thar a kan petu i a can khawh nakhnga a ngaitu vialte cungah thluachuah kan pekpiak law thaizing lei zongah hin peh lengmang dingin timhlamhnak kan nei. A hlawhtlinnak tu cu kanmah a um lo caah hlawhtlinnak a pe khotu nangmah kut chungah thil vialte kan run chan i sunparnak vialte nangmah na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Mm. Mang thlau maw? Ah, thaizing kan tong ṭhan hna lai.